yo la quiero exponer en Navidad. El día de hoy vamos a ir a comer a una tienda sushi y vamos a grabar todo con mis padres. Obviamente no voy a ir yo solo. Bueno, hoy es mi cumpleaños y por eso es que vamos a ir allá. Bueno, lo pauso y nos vemos allá. Ya llegamos al centro comercial, estamos en el sótano y vamos a subir arriba. Voy a poner en cámara rápida mientras que subimos y llegamos al restaurante. Saluda. Bueno, aquí ya vamos llegando al centro comercial. Bueno, tengo que hablar un poquito fuerte porque yo creo que va a estar... Estamos en esta... Vamos a ver. Allá es donde vamos a ir, se llama Bistro. Calle Bistro, Bueno, mírala. sí, la calle Bistro. No es un lugar solo de sushi, también venden más cosas, pero ahí venden sushi. Vamos a ir al lugar donde venden esa comida japonesa. Vamos aquí. Llegamos. Ya llegamos a él. Miren, muestra allá. Esa parte de allá muestra. No muestro nada. Esa es allá, crepes. Muestra crepes. No puedo grabar tanto porque es de mala educación, es malo grabar tanto, o sea, no puedo grabar tanto los restaurantes y todo eso, solo voy a grabar a mí, a mis papás, a mi mamá, así. Pero no puedo grabar más así como todo el restaurante porque eso va en contra. Entonces, miren, se llama Kazoku. Esta sí la puedo mirar porque solo es este lugar. Este es el lugar, se llama Kazoku Sushi Bar. Bueno, ahí dice bar, pero nosotros no vamos a ocupar nada de bar. Bueno, vamos a entrar y pues le pauso para esta cámara. Ya entramos y le vamos a cenar. Obviamente es comida japonesa, se comen en Japón. Yo que estoy más sentando. Bueno, ya estamos pidiendo. La carta no viene. Hay mucho ruido. La carta no viene presencial. Hay que buscarla. Ya estamos sentados y ahorita vamos a empezar a pedir y ya vamos a pedir. A mi papá no le gusta el sushi, entonces nos piden reacciones de así. Se me olvidó grabar, pero me acordé. Eso es lo que vale. Bueno, compraron este de cumpleaños. De la nada. Ya llegó todo podido. Ya lo llegó. Ya llegó. Una comidona. Vamos a grabarla. Vamos a grabar, pero primero, palillos. Los palillos. Ay, Dios mío, me acabé de trabar.
Listo, aquí está. Lo vamos a probar. Pero luego a Chino yo le dije que le dijo que ¿Está bueno? De 10. Déjame dejar probar un pedacito chiquito. Está bueno. El sitio recomendado. Otro sabor diferente al que probamos ahorita. Este. Diferente. Lo probé. Muy bueno. Crujiente. Sabe muy rico. Sal perfecto. Esto es crujiente. Sabe muy bueno esto. Súper rico. Muy bueno. Lo que tiene por dentro se siente buenísimo. Dios, qué ricura. Nuevamente, pero esta vez vamos a describir los sabores. Ya lo abrí. Ahora le hago así con él. Mire, Más abajo lo mire, ¿qué se pasa? Tiene salsa, barbecue, tiene creo que pollo apanado. Esperar otra hora más. Muy bueno. Lo de dentro, especial. Yes. Lo untamos en salsa barbecue. Se quedó pidiendo, y es verdad que le dijo, No, porque nosotros nos habíamos ido. yo simplemente probé y estima que igual, en caso tal yo venía, si la señora fue, la de negocio fue en caso que te ha pasado, a mí me ha pasado. Es como otra salsa. Ay, tráeme tal, pero la tuve al revés. Tráeme fulano y era sultano, al revés. No, en California es un oscuro. En California es llama que le gusta el sushi. Yo sé que esta Pues está muy bueno. Sí, que Espero que les haya gustado mucho este video. es una pérdida para nosotros. Porque esto es Y pues, nos vemos nadie se lo come ni lo en el próximo sushi. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to pages. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson.